Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar. Assalawma áleykum, toyımızdıń qádirli, áziz miymanları. Assalawma áleykum, aqsaqallı atalar, aq jawlıqlı analar. Assalawma áleykum, toyımızdıń qádirli miymanları. Elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı shańaraqtan, minekey, Eduard aǵamız benen Áliyma apamız ulın úylendirip, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alayın dep, jaqsı niyette toy baslap, minekey, jaslar toyın Ersultan toyxanasında berip atqan eken. Toyları múbárek bolsın, degenler. Eki jas baxıtlı bolsın, degenler. Bir qol shapalaq, xoshametti qattıraq urıp, ya? Ay, raxmet. Ilayım, usı búgingi toyda shapalaqtı qattı ura bergenler úyiniń ishi menen milliarder bolıp bayıp ketkey. Búgin mına Rinat penen Shahonnıń toyında shapalaqtı qattı ura bergenler Novıy godqa taman Jetour degen mashinanı tórtewin aqaysań. Awmin. Bazar joq. Endi mına búgingi toyda shapalaqtı qattı urıp, qasına bir ret "Ew!" dep qıshqırǵan adam, qıshqırǵan adam, kreditleri ózinen ózi jawılıp, kredit alǵan banka islemey qalǵay. Ahey! Ay, bárekella! Raxmet. Kredit deseń, báriniń janı shıǵıp ketedi. Pasportı bardıń krediti bar. Mına mikrofondı kattay bir káliymaǵa keltirip ber, az-maz bir. Mine, búgin Eduard aǵamnıń toyı bolıp atır. Toyı мощный bolıp ótsin. Biz jáne bir házet toy basqarayıq. Ya, muzıkant jigitlerimiz, restoranımızdıń, minekey, administraciyasına úlken raxmet. Muzıkant jigitler, úyińizdiń ishi menen saw bolǵay, toylar toylarǵa ulassın deymiz. Al, bárshe miymanlar sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdan turamız. Qol shapalaq, xoshametler astında toyxanamızǵa kelin-kúyewlerimizdi óz orınlarımızdan turıp kútip alsaq qalay boladı? Oń qaptal, shep qaptal. Bárshemiz orınlarımızdan turayıq. Shapalaq, xoshametlerimizdi qattıraq urayıq. Rinat penen Shaxnozanı toyxanamızǵa kútip alayıq. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Wa, hey! Ho! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Wa, hey! Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Stop. Stop. Ket, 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 qaytadan shaqıraman, ket. Muzıkań tewsileyin dep tur, qaytadan kirip kiyatqan nesi? Kelin-kúyewlerimizge baxıt tileytuǵınlar bar ma? Rinat penen Shaqonnıń balaları kóp bolsın degenler bir qıshqırayıqshı qáne. Bılay qılayıq. Toydıń basınan baslap kóterip taslaytın qonaqlar. Bılay qılamız. Поздравляем! Stop. Oybaw, balıq bazar, bárimiz birdey. Bárimiz birdey qılıp. Búgin birew-birewdiń ústinen kúletuǵın toy emes, aǵayinler. Búgin birew-birewdi sınaytuǵın toy emes. Búgin Rinat penen Shaqonnıń ómirinde bir márte bolatuǵın от души toy. Bar dawısımız benen. Поздравляем! Qutlıqlaymız! Ya, onı aytpa, o корейский. Marhamat, kelin-kúyewler, maestro, jiber! Hop, ha! Rinat, Shaxnoza! Wa, hey! Bor uyga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xirom aylab, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumor bilan kelibdi. Kelibdi, yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tundan quyosh chiqib, ziyo bilan kelibdi. Salamat bolǵaysızlar deymiz. Bárshe miymanlarımızǵa raxmet. Óz orınlarıńızǵa kelip otırıp alsańız boladı. Biz ortamızda eki jastıń jaslar toyın baslaymız. Erteń toy degennen baslap, mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanaǵa. Toylarımız ókpesip ótpeydi, birewlerge orın jetpeydi. Sonda da, sonda da doslıq ketpeydi Qarekeńniń toylarında. Assalawma áleykum, quyashlı elimizdiń perishteler insanları. Assalawma áleykum, shadiyana toyımızdıń áziz miymanları. Assalawma áleykum deymiz eki jastıń jaslar toyına ózleriniń altın waqtın bólip kelgen húrmetli xanımlar menen mırzalar. Assalawma áleykum! Toy baslansa da, mına shawqımdı jıynastıra almay, óz ornın tawa almay, otıra almay atqan aǵayinler. Assalawma áleykum, toyxanaǵa ertelew kelip, qashshan jayǵasıp, bir sháynek qara shaydı iship bolǵanlar. Assalawma áleykum, mına toyımızǵa kelgen miymanlarımızdıń janına kúyew balamızdıń ákesi menen anası Eduard aǵamız benen Áliyma apanı shaqıramız. Marhamat. Eduard aǵamız, Áliyma apamız. Raxmet. Minekey, áziz miymanlar, endi búgingi toyımızdı baslap beriw ushın ortamızǵa Eduard aǵamız benen Áliyma apamızdı bir minutqa shaqıramız. Eduard aǵa, Áliyma apa, toylar múbárek bolsın deymiz. Búgingi shańaraq penen quda-qudaǵay bolıp, búgin toyxanamızdıń tórin toltırıp otırǵan, bizlerdiń shańaraǵımızǵa, minekey, Shaxnozaday kelindi tárbiyalap berip otırǵan Allayar degen qudamız bar, Venera atlı qudaǵay apamız bar. Marhamat, Allayar quda, Venera qudaǵay, ortaǵa jaqınlayıq. Toylar múbárek bolsın. Allayar, Venera. Quda-qudaǵaylar, kelemiz. Mariya arman ediń, oh-oh-ho, juldızday janǵan ediń, oh-oh-ho, júrektiń bolǵan emi, oh-oh-ho, ózińsiń janım. Jetelep alǵan. Salamat bolǵaysızlar. Minekey, qudalarımız, qudaǵaylarımız ortaǵa kelip aldı. Al endi usı jerde biziń Eduard aǵamızdıń bir qatar jas úlkenleri bar. Altın alma duwa al, duwa altın emes pe degen eken dana xalqımız. Toyları toylarǵa ulassın, toylar toylarǵa ulasıp, minekey, elge, xalıqqa dasturxan jayıp atqan ekensiz. Endi náwbetti Raya atlı jas úlken apamızdı, Zoya atlı jas úlken anajanımızdı, Urzımay apamızdı, Biybigúl apalarımızdı ortaǵa shaqıramız. Raya apa, Zoya apa, Urzımay apa, Biybigúl degen jas úlken apalar, kele qoyıń ortaǵa, toydı baslayıq. Jaslıqta ne kúnler ótpeydi bastan, qosıqqa sıymaydı-aw aytsam bir dástan. Jıyranday juwırıp órtendim jastan. E, salamat bolǵaysızlar. Al, aǵayinler, mine, quda-qudaǵaylardı toyxanaǵa jıynap aldıq. Endi mına jas úlkenlerdi bir ortaǵa shaqırıp jibersek, ya, mikrofon dawısların esitip atqan bolsa, ortamızǵa Raya anamızdı, Zoya anamızdı, Urzımay anamızdı, Biybigúl apamızdı, Perdebay murındıq atası menen Uljan murındıq apaların ortaǵa shaqırayıq. Perdebay murındıq ata, Uljan murındıq apalar, kele qoyıń, qánekey. Salamat bolǵaysızlar. Usı jerde, minekey, Zerxan atlı jas úlken apamız, mına qudaǵay tárepten Biybiraba degen jas úlken apamız bar eken, onı-ám shaqırayıq. Dilbar, Biybiraba degen qudaǵay tárepten kelgen jas úlkenleri bar ma? Biybiraba apa, Dilbar apa, qánekey, qudaǵay tárepten kelip otırǵan jas úlken anajanlar, Biybiraba, Dilbar, Zerxan apa, jáne kim? Gáwhar, áne, betashardaǵıday bolıp tura bereyik, minekey. Gáwhar apamızdı ortaǵa shaqırıń, Zerxan apamızdı ortaǵa shaqırıń. Biybiraba menen Dilbar qap qoymasın, toylar múbárek bolsın. Kele qoyıń, qáne. Túsimde kórdim. E, raxmet. Al, anajanlar, xosh keldińiz, minekey. Kelip atqan qádemlerińizge gúl pitsin. Anajanlarımız ortaǵa kelip, minekey, jaqsı tileklerin aytıw ushın. Bunı sál uzaqlasıp baratqan joqpız ba aralarımız? Sál jaqınlamaysız ba? Ana kolonkanıń túbinde ne bar degen ǵoy, mine, Eduard aǵa, jaqınlań ortaǵa. Hámmemiz mına bir qatar, bir qatar, bir qatar bolayıq, meniń qasıma kelip jaqınlap turıp ala qoyıń, toyımızdı baslap alayıq, qánekey. Perdebay murındıq ata keldi me? Murındıq ata, toylar múbárek bolsın. Perdebay murındıq atası, Uljan murındıq apası, kele qoyıń, qánekey, toyımızdı baslayıq. Toylar múbárek bolsın. Kelme qasıń, naǵısmısań, qıyallarıń aǵıs. Raxmet. Yaqshı. Sol mına jerde tamada jigit, minekey, kimniń jası úlken, kimniń jası kishi ekenin bilmeydi. Sonlıqtan, minekey, jası úlkenlerimizden baslayıq, aq jawlıqlı anajanlarımızdan, asqar tawday ákelerimizden. Al, kelgen miymanlar, sanawlı minutlarǵa tınıshlıqtı jalǵastırıp, shawqımlardı az-maz azaytamız da, tilek náwbetin toyımızdıń jası úlken anajanlarınan baslaymız. Marhamat. Áne, mine, húrmetli xalayıq, búgin meniń qáyin balam menen mına kelinimniń ómirde eń bir baxıtlı kúni, so ul ósirip, qız ósirip, mına balamızdıń baxıt toyı bolıp atır. Qudayım, so toyı toylarǵa ulassın. Jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ata-enesine, tuwǵan-tuwısqanlarına miyrimli bolsın, toyları toylarǵa ulasıp, mına toylarımız ashıq dep esaplayıq. Sonday deymiz. Raxmet, baxıtlı bolsın. Salamat bolǵaysızlar deymiz. Aytılıp atqan tileklerimiz Alla taala dárgayında qabıl bolǵay, apajan. Perishteler qulaqlarına jetkey, usı shańaraqqa kelsek, mudamı jaqsı kún, toy-tamasha dep kele bereyik. Búgin yalla toylarında turǵan bolsaq, inshalla, 9 aydan keyin alla toylarına turıw nesip eylesin. Eduard aǵam egizek aqlıqlı boldı dep, birewiniń atın Ámir, ekinshisiniń atın Timur qoy, Fatima menen Zuxra qoy, Asan menen Úsen qoy, biraq hesh bir-birine jaqınlaspaydı ekensiz, sizler. Bir aǵayin degen bir-birine jaqın tura almay ma? Iyinler iyinlerge tiyip, minekey, bir klasstıń balalarınday, qızlarınday bolıp tura bereyik. Endigi tilek náwbetin kimge bereyin? Jas úlken apalarımızdan, anajanlarımızdan qudalarǵa bere bereyin ba? Endigi tilek náwbeti Eduard qudamız benen, minekey, Allayar quda, bir adım aldıǵa shıǵamız, ya? Qızı bardıń nazı bar ma, ulı bardıń toyı bar ma? Toy tilegin kimnen baslaymız? Eduard yash úlken aǵamızdan baslaymız, marhamat. Ne qılaysız, mına biziń Rinat balam menen qızım Shaxnurdıń baxıt toyına kelip otırǵan ekensiz. Sol eki jas baxıtlı bolsın. Sol jerde kelip otırǵan qara kózler, hámmeńizge baxıt tileymen. Ne, kóp sóyley almaymız, seńiz ba? Mine, qudamız toy berip atqan eken, toylar oń bolsın. Kúyew balamız Rinat, qızım Shaxon, baxıtlı bol, baxıt tileymen. Al, Eduard aǵa, toylar múbárek bolsın. Jáne bir márte, minekey, elge, xalıqqa saltanatlı, dańǵaralı, úlken etip toy berip atqan ekensiz. Búgingi toyda mına qudalardıń nastroeniesi joq pa dedim negizi, ya? Quda qudanı kórgende ne qıladı, apa, bilesiz be? Quda qudanı kórgende bir-birin qushaqlaydı, bawırına basadı. Quda oń bolsın dep bir qushaqlaydı. Mına ekewi tura beredi oǵan qarap. Muzıka, maestro, al, qudalar oń bolsın. Ay, bárekella. Otaw qurdı jaslarım. Salamat bolǵaysızlar, minekey, qudalarımızdıń jolın usı kúyew balamızǵa bersin. Inshalla, Rinatjan hám usınday ul úylendirip, qız uzatqan toylardı kóre bersin deymiz de, jáne de jas úlken anajanlarımızdan tilek náwbetin anajanlarımızǵa bereyik, marhamat. Mine, húrmetli xalayıq, búgin mine kúyew balamız benen Shaxuntayımnıń eń ómirde bir márte bolatın baxıt toyına kelip otqan ekenbiz. Usı qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın. Tuwǵan-tuwısqanına miyrimli bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Elge elewli, xalıqqa qalawlı azamatlardıń biri bolıp jetsin. Usı jayılıp atqan dasturxan hámiyshe, hámme toyǵa jayılsın. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi ǵoy. Eki jaqta qatnasıǵımız máńgi bolsın. Mına toylarımız toylarǵa ulasa bersin. Baxıtlı bolsın eki jas. Men tilekler aytıp atqansha, tileklerdiń bári qabıl bolsın Alla dárgayında. Kúyew balamız Rinat, qızımız Shaxnoza, Qudayım baxıtlı bolsın, ata-anasınıń aldında aman bolsın, ózlerinen ónip óssin. Qudayım toy bola bersin, úyine bárqulla kelsek, jaqsı niyet toyǵa keleyik. Kempir-ǵarrısı, ata-enesi, bári saw bolsın aldında, aǵayin-tuwǵan. Toy bola bersin. Salamat bolǵaysızlar, apajanlar, raxmet. Altın waqtıńızdı bólip, minekey, jaqsı tileklerdi aytıp atırsız. Biraq tilekti aytqannan keyin mikrofondı qaytarıp beriw shárti menen, yaqshı ma? Mikrofondı alıp ketip qalıw joǵınan. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Aytılıp atqan tileklerimiz Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Jáne de jas úlken aǵalarımız, usı jerde ruxsat berseńiz, minekey, Rozımbay aǵamız turıptı, Perdebay aǵamız turıptı. Er azamattıń jolı ullı degen gáp bar. Biziń úy bettiń analarınıń bir jaqsı pazıyleti bar. Aldınan 7 jasar bala ótip baratsa da, qoy, erkek adam ǵo dep aldın kespeydi. Sonlıqtan usı ruxsat berseńiz, qapa bolmasańız, Rozımbay aǵamız benen Perdebay aǵamızdan bir toy tilegin esitsek. Marhamat. Al, minekey, hámme jıynalǵan xalayıq, minekey, hámmemiz de sıylap kelip atqanıńız raxmet. Mine, Rinat balamnıń toyı qutlı bolsın, oń bolsın. Toyıń sol gúlli-shúkirli bolsın, ata-enańa miyirmanlı bolsın. Bir úlken, úlken semyań aǵzası bolsın. Qudayım, sol eki jasqa baxıt tileymen, baxıtlı bolsın. Ne qıl deymiz, sol mına búgin murındıq balamız hám murındıq qızımız. Ómirde bir márte bolatın baxıt toyı. Sol Qudayım baxıtlı bolsın. Baxıt tileymen, baxıtlı bolsın. Salamat bolǵaysızlar, toylar toylar qılasın deymiz. Hey, endi normallastı, toylar toylar qılasın. Al, endi, minekey, qudalar tilek ayttı, jası úlken apalarımız tilek aytıp atır. Endigi tilek náwbetin ruxsatıńız benen kimge beremiz? Izbe-izlikte, minekey, qudaǵay apalarımızǵa bereyin be? Mine, jası úlken anajanımız bar. Apajan, ortaǵa jaqınlań, marhamat. Tilek náwbeti ózińizden, onnan soń qudaǵaylarǵa tilekti bereyin. Assalawma áleykum bárshege. Mına inimdi, kelinimdi, Rinat balamdı, Shaxnoz kelinimdi sıylap kelip atırǵan qonaqlarǵa, bárińizge toylar oń bolsın. Birinshi gezek mına inime, kelinime, quda-qudaǵayǵa, sizlerge oń bolsın, mına qudashalar, bárińizge oń bolsın. Qudayım, qızlarıńız bizlerge, Qudayım, iyman júzli qız bolǵay. Xızmetleri bizlerge buyırǵay, bizlerdiń balalardıń xızmetleri sizlerge buyırǵay. Qudayım, Rinat, Shaxnoz, baxıtlı bol, balam. Ósip óniń ózlerińizden, ata-anańızdıń eki jaqqa teńdey xızmet etip, júzlerin tómenge qaratpaytınday perzent bolǵaysızlar. Bárińizge baxıt tileymen. Assalawma áleykum, toyǵa jıyılǵan jámáát. Búgin, mine, búgin biykeshim menen. Внимание, внимание! Говорит Москва. Mına tileklerdi tıńlap otqanlar bar ma? Tıńlap otqanlar shapalaq ursınshı. Tıńlamay otırǵanlar shapalaq ursınshı. Oy-oy, mınalar наглый shapalaq uradı. Aǵayinler, mınaw, aǵayin, mına jaslar dep aytayın desem, mına jerde eń kishkentayı men qusayman, aǵayin. Az-maz jas úlkenler sál shawqım jıynastırıp otırayıq, yaqshı ma? Házir toydı baslaǵannan keyin, Quda qálese, jaqsı tileklerimizdiń barlıǵı boladı. Az-maz shawqımdı jıynastırıp, bolmasa, miliciya shaqırayın, áste shawqımlaspaytın bolsańız, deydi. Toylar toylar qılasın. Jas úlken analarımızdan toy tileklerin dawam etemiz. Apa, mikrofonǵa siz hám qattı-qattı ayta beriń. Kettik. Assalawma áleykum, toyǵa jıyılǵan jámáát. Búgin, mine, búgin biykeshim menen kúyew balam shańaraǵında ullı toy. Jaslardıń toyı oń bolsın, toy toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, elge elewli, xalıqqa qalawlı bala, kelin, qız, kúyew bolıp jetilissin. Qudayım, endigi usı jılı alla toyı bolıp atırǵan bolsa, yalla tolıp atqan bolsa, endi alla toyına kelgeymiz, Qudayım. Sol toyı toyǵa ulassın. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız, deydi. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın. Tórińde Eduard aǵamnıń aqlıqları oynasın, jáne bolsın toylarıńız, dep endigi tilek náwbeti Álima apamız benen Venera qudaǵay apamızdı ortaǵa 5 minutqa shaqırayıq. 9 ay, 9 kún álpeshlep ósirgen anajanımız, minekey, ullarıńızdıń boyı jetip, qızlarıńızdıń boyı jetip, úlken bir shańaraq qurıp atırǵan eken. Áwele usı kúnge jetkizip qoyǵan Alla taalama sansız shúkirler bolsın. Siz benen bizdi usınday toyxanamızǵa keliw mına mańlayımızǵa, táǵdirimizge jazılǵan eken. Siz benen usınday toyxanada kórisip turmız, aǵayinler. Usı toyxanaǵa kelgen insanlardıń úyinde, usı toyxanaǵa jıynalǵan aǵayinlerdiń arasında anasın jaqsı kóretuǵınlar bar ma? Alla razı bolsın. Anajanlarıńız, waqtıńız aman bolsın deymiz. Hesh kimniń anası awırmasın. Anası barlar insanlar hesh qashan qartaymaydı deydi. Anası bar insanlar hesh qashan qartaymaydı emes. Perzenti jaqsı ana hesh qashan qartaymaydı. Eger perzent dúziw jolda bolsa, eger perzent jaqsı bolsa, onnan basqa baxıttıń ózi joq. Anajanlarımız, mehribanlarımız, mine, búgin toylarıńız oń bolsın. Álima apa, kelinińizge, Alladan sorap alǵan, mine, Rinat degen perzentińizge degen toy tilegińiz. Assalawma áleykum, búgingi ne, bizlerdiń toyımızǵa jıynalıp qalǵan aǵayinlerge, tuwısqanlarǵa, bárlerińizge raxmet aytaman. Mına balam menen kelinim baxıtlı bolsın, ómirden súrnikpesin, mına qurıp atqan shańaraqları biyik bolsın. Sol baxıtlı bolsın. Qızlardıń kóp ishinde. Assalawma áleykum. Búgingi xalayıq, mine, perzentlerimiz, perzentlerimizdiń búgingi baxıt toyı, ómirinde bir márte bolatın. quwanıshlı kúndi kórisip atqan ekenbiz. Perzentlerimiz baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Ata-enesiniń aldında hadal xızmet etsin. Alla taala sol dárejede perzentlerime baxıt bersin. Baxıt bergende de qıstay berse, baxıttı qıspay bersin. Jazday berse, hesh qashan jazbay bersin. Alla taala baxıttı báhárdey qılıp bersin, bárhá bersin. Gúzdey qılıp berse, hesh qashan úzbey bersin. Balalarımızdıń quwanıshlı kúnin kóriw bizlerge nesip etsin. Aldımızda aman bolsın. Hámmeńizge toylar oń bola bersin. Molodec. Men qayta bereyin be? Qudaǵaydıń ózi basqaradı toydı. Kórdińiz be, Tilek aydı? Báhár bolsa ber, na, molodec, toylar toylarǵa ulassın. Al, qudaǵay apalar, bir ortaǵa shıǵayıq, ya. Búgingi toyda bir eki qudaǵay bir-birimizdi bir, sizler urısıp qalmadıńız ba? Tawar shashı materiallar normalno ma? Sút haqıńdı berdi ma? Kúlse apa, mına jaqqa ót. Áliyma apa, mına jaqqa ót. Eki qudaǵay bir-birimizge qarap turayıq qáne. Смотри друг другу. Eki qudaǵay bir-birimizge qaraymız. Apa, eger mına ekewi tınısh júrse, Rinat penen Shaxnur jaqsı jasay ma? Jaqsı jasaydı. Áne. Eger mına ekewi tınısh júrse, мощный jasay ma? Мощный jasaydı, jaqsı ǵoy, Quda qálese. Balaları kóp bola ma? Kóp boladı. Sonıń ushın mınalar ne qılıw kerek? Kúlip júriw kerek. Aǵayinler, bılay qılamız. Toydıń basında qudaǵaydıń kózine qaraymız. Qudaǵaydıń kózine. Oń qoldı kóteremiz, Áliyma apa. Oń qoldı kóteremiz. Dep bılay ne, salam áleykum dep. Kóterip turıp, qudaǵay deymiz. Hesh qashan eki jastıń ortasına túspeymiz, túspeymiz, túspeymiz. Mına túsejaq pa dedim, ya, aytpay tur ǵoy. Qudaǵay, hesh qashan eki jastıń ortasına túspeymiz, túspeymiz, túspeymiz. Hesh qashan túspeymiz. Qayaqqa túspeymiz? Qayaqqa túspeymiz? Hesh qashan, meniń izimnen qaytalań. Eki jastıń ortasına túspeymiz, túspeymiz, túspeymiz. Qudaǵay, eki jastıń arasına hesh qashan túspeymiz, túspeymiz, túspeymiz. Shapalaq, molodec, Áliyma apa. Sol jerde Venera apa da oń qolın kóterip wáde berdi. Way, ol názik qılıp kóteredi ekenseń, dep. Kóterip, kóterdim, sóytip ayttı. Qudaǵay, dedi. Áliyma qudaǵay, hesh qashan ekewimiz tandır shıqqay, dedi. Urıspaymız, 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 dedi. Áliyma qudaǵay, ekewimiz hesh qashan urıspaymız, urıspaymız, urıspaymız. Mına kisi urısatın adamǵa usamaydı negizi. Mına kisi urıssań ma, yaqshı dep. Sóytip eki qudaǵay bir-birin qushaqlap bawırına bastı. Áne qudaǵay degen. Ay, oń bolsın qudaǵaylar. Ay, bárekella. Raxmet. Tap, usı ekewin bir súwretke túsirshi, usı dokument bolsınshı ekewine. Wáde berdi ǵo, bir súwretke tússin. Fotograf, jaqınla, иди сюда. Ekew, stop, ana, qoldı jiber, qoldı jiber. O beldi ustama. O bayaǵınıń modası ǵo beldi ustaw. Házir taza moda shıqtı. Qollarımızdı serdechko qılıp turamız, apa. Serdechko. Eki qudaǵay, serdechko, júrekshe, júrekshe. Way, way, Áliyma, júrek dep atpa. Mınaw ne, alma bolıp ketti ǵo, júrek, a? Túsir, muzıka, júrekshe, maestro. Opa! Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Bárekella, bárekella, raxmet. Júreksheni qatıradı ekenseń, biraq, ya? Toylar toylarǵa ulassın. Endigi tilek náwbeti, ruxsat berseńiz, minekey, Gáwhar ájapamız kelip turıptı. Uljan anajanlarımız turıptı. Usı ájapalarımızdan da bir toy tilegi bolsın. Mına ortamız poezd ótip ketti. Ortadan poezd ótti. Poezd ótkizbeymiz poezdlardı. Toylar toylarǵa ulassın deymiz de, tilek náwbeti Gáwhar ájapamızda, marhamat. Assalawma áleykum. Jáne bir márte búgingi toyǵa jıynalǵan qonaqlar. Búgingi, minekey, quwanıshımızdıń sebepshisi mına eki jas baxıtlı bolsın. Túbi bir bolıp, shaqası mıń bolıp, ózlerinen ónip óssin. Xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Ne qılaymız? So, kelseńiz, toyǵa kelgeysiz, bizler de barsaq, sizlerge toyǵa barǵaymız. So jaqsı kúnde qatnasa bereyik. Mına qudaǵaylar, qudashılıǵımız Qudayım mıń jıldıq bolǵay, kúyewshiligimiz 100 jıldıq bolǵay. Barsaq, sizler betke de toyǵa barǵaymız. Toy toyǵa ulassın. Kelgenleriń ushın raxmet. Mine, búgin usı toydıń sebepshileri balamız benen qızımızdıń sol ómirde bir márte bolatın baxıt toyına kelip otırǵan ekensiz. Sol qurıp atırǵan shańaraǵı bekkem bolsın. Sol atasınıń, apasınıń aldında, sol sheshem menen qaynaǵań aldında da hadal xızmet etip, quda-qudaǵaylar menen teńdey buyırsın xızmet eki jaqqa. Baxıtlı bolsın. salamat bolǵaysızlar. Aytılıp atqan tileklerimiz Alla taala dárgayında qabıl bolıp, ilayım usı shańaraqqa kelsek, jaqsı kún dep kele bereyik. Toylar múbárek bolsın jáne bir márte. Al, endigi náwbet kelin-kúyewlerimizdiń janına barıp, kelin-kúyewlerdi qutlıqlap, bawırımızǵa basıp, estelikke súwretke túsip alamız. Quda-qudaǵaylar, Rinat hám de Shaxnozanıń janına baramız. Maestro muzıka, marhamat. Qálem qaslı janan, berman qara biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem qaslı janan, berman qara biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Eduard aǵamızdıń shańaraǵında baslanıp atqan shadiyana toylar múbárek bolsın, qánekey. Wah, hey, how! Jaqın barıp qasıńa, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ho, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Ho, qálem qaslı janan, berman qara biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem qaslı janan, berman qara biz taman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Raxmet. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi búgingi baxıt toyları menen qutlıqlap, estelik ushın foto súwretlerge túsip atsańız boladı. Xızmetińizde Nókis qalamızda atı tillerde dańqlı bolǵan Jeńis Cinema studiyasınıń operator jigitleri usınday shadiyana kúnimizde studiyamızdıń operator jigitleri menen estelik ushın foto súwretlerge túsip qoyamız. Toylar múbárek bolsın deymiz. Labidan, pardozidan netayman, xumor ko'zligim, ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim. Yonaman, parvonaman, sani deb ovoraman. Yonaman, parvonaman, sani deb ovoraman, janan. Sevaman degan eding, kuyaman degan eding, yonaman degan eding. O'ylasam quvonaman. Hayotim degan eding, quvonchim degan eding, bag'rimga bosganimni o'ylasam quvonaman. Al, jaslar toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Marhamat, quda-qudaǵaylar, jas úlkenler óz orınlarıńızdı iyelep otırıp alsańız boladı. Endigi náwbet mazalı tort taǵamları tayın turıptı. Marhamat, kelin-kúyewlerimiz súwretke túsip alǵan bolsa, birgelikte tort kesip, tort taǵamlarımızdı baslaymız. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Kúyew balamızdıń joralarınan shampanskiy vinoların ashatın bir jigit bar ma? Kúyew balamızdıń joralarınan shampan vinoların ashıp, stakanlarǵa quya berseńiz boladı. Lenta kesetuǵın qızlar meniń qasıma kelemiz, marhamat. Lenta kesetuǵın qızlardı ortaǵa shaqıramız. Toylar múbárek bolsın. Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas keter, Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas keter. Nege? Kraska meyk jaǵatın qızǵa bas keter, kraska meyk jaǵatın qızǵa bas keter. Nege? 24-te jet toylar, oh my lady, oh mama, kózlerińnen aynalayın, aynalayın. Ózińdi oylay berem ayǵa qarap, janarıńdı aydan burap, izleymen men ayǵa qarap, ayǵa qarap seni. Sezimlerim saǵan ashıq, túni menen bala ǵashıq, Gezleseyik dala ǵashıq, bala ǵashıq. Gezlesiwge shıqshı, kelem saǵan túnde men. Ómirlerińiz tort taǵamlarınday mazalı bolsın, inshalla, torttan da shiyrinnen sheker perzentlerdiń ata-anası bolıp, baxıtlı ata-analarlıq dáwirin súriw sizlerge nesip eylesin. Marhamat, kelin-kúyewlerimiz bir-birimizdiń kózimizge muhabbat kózleri menen qaraǵan halda bir-birimizge muhabbat as taǵamı, tort taǵamların óz qollarımız astında berip qoyamız. Toylar múbárek bolsın. Rinat, Shaxnoza, marhamat. Seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda, dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Raxmet. Marhamat. Endigi náwbette lenta kesetuǵın qarındaslarımız kelgen eken. Demek, úsh qarındasımız keldi. Tanısıp alamız. Atıńız? Sáke, Zarina. Sáke degen kimniń atı? Atıń? Shakirova Zarina. Shakirovna Zarina. Men Usnatdinov Abbas Bektilew ulı. Seniń atıń kim? Dáwletova Jasmina. Oy, gúleń, отчество menen sóylesemiz be búgin endi? Múmkin be, bir zat aytsam bola ma? Sizler búgin toyǵa kelgen ekensiz. Sol toyda Rinat Edward ulına hám de Shaxnoza Allayar qızına lenta kesip, taqmaq aytıwǵa tayınsız ba? Aq kóylekti kiy. Tayınsız ba? Awa. Tayınsız ba? Awa. Kettik. Aq kóylekti kiyipsiz. Óytip aytıwǵa bolmaydı. Sóytip aytsań, mınalar shapalaq urmaydı. Qattı aytıw kerek. Aq kóylekti kiyipsiz. Aq kóylekti kiyipsiz, kóylegińiz múbárek, kelin-kúyew bolıpsız. Toylarıńız? Toylarıńız múbárek. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Молодцы dep bir shapalaq urıw kerek. Sen naǵızday bolıp ayta alasań ba? Awa. Odan hám qattı qılıp ayta alasań ba? Awa. Mekteptegidey bir aytıp ber qáne, kettik. Úydiń aldı taǵanaq, taǵanap ketpeń, jeńgejan. Rinat ájaǵam baqırsa, ketip qalmań, jeńgejan. Come on, Barbie, let's go party. Raxmet. Úydiń aldında ne bar ekenin hám biledi, mına, kórdiń be? Rinattıń baqıratının hám biledi, bárin bilip baratır. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman, qolıma qayshını alaman, aǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Aqıllı, kóz tiymesin, mıyı jaqsı deydi. Ana, limon, limon deydiler. Bilmeymen. A, молодец, kóz tiymesin. Mınaw kimdiki? Assalawma áleykum, úy-isher aman ba, amansız ba, sán berdik she, qalaysız, amansız ba? Taqmaq bar ma? Tırnaǵıńdı jiberme, rezbası ketip qalar anań. Multfilmim, kóz tiymesin. Al, endi DJ qosıq qoyadı. Ekewimiz jarıspaqqa oynaymız. Kim jaqsı oynap barsa, sol lenta kesedi. Tayın bolsaq, one, two, three, kettik, muzıka. Oynap baramız. Stop, stop, stop. Назад. Qızlar, qaytamız, sizge qaytamız. Sport zalǵa baratqanday barıw shárt emes. Oynaw kerek, это же toy. Búgin toy. Танцуем, хорошо, oynap baramız. Ortanı ashamız. Bir, eki, úsh, muzıka, kettik oynap. Raxmet. Lenta kesken qızlarımız benen de fotosúwretlerge túsip alsańız boladı hám de biz jaslar toyımızdı baslaymız. Kelin-kúyew súwretke túsip alǵannan keyin óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine ájayıp namalarımızdı, búgingi toyımızda qaraqalpaq estradasınıń ájayıp wákili, qala berse, ájayıp oyın-zawıqlarımız boladı. Tek ǵana búgingi toyda bir nárse bolmaydı, aǵayinler. Ortaǵa shıǵıp tilek aytıw bolmaydı, ortaǵa shıǵıp podarok tapsırıw bolmaydı. Tileklerdi otırǵan orınlarımızda mikrofonlarımızǵa intervyu sıpatında alıp shıǵamız, al sawǵalardı bolsa kelin-kúyewlerdiń stolına aparıp tapsıra berseńiz boladı. Men náwbetti Ersultan toyxanasınıń ájayıp muzıkant jigitlerine náwbetti bersek, maestro, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Shayqaladı awıldıń baǵı, júregimde sol qızdıń daǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Kúlip qarap naz benen baǵı, júregime ıshq otın jaǵı. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Sıńǵırlaǵan háykel túymesi, jeńgesiniń sulıw biykeshi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Kúlip qarap naz benen baǵı, júregime ıshq otın jaǵı. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. kóp qıynadı jandı. Qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Ortanı qızdırıp oynap atqan bárshe toy miymanlarınıń húrmetlerine sheyf namalarımız da boladı. Bárshe toy miymanları marhamat, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Wa, hey! Qolım jetkende ketkenińde, mennen ketkenińde, esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Keler Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız, marhamat. Marhamat, toyxanamızda bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine saz-sáwbetlerimizdi jalǵastırıp qalamız, qáne. Miymanlar, otırmańlar, oynańlar. Shu toy bolsın basqasha, oynap sirá toymańlar. Qáne keliń miymanlar, otırmańlar, oynańlar. Shu toy bolsın basqasha, oynap sirá toymańlar. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Oynamaqqa uyalǵan ármanlarda qaladı. Oynaǵanlar házzetin janı dárman aladı. Qarap tursań bir zamanda toy tamam bop qaladı. Qarap tursań bir zamanda toy tamam bop qaladı. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Osman baqsı toyǵa dep sazlap keldi sazını. Maqtap aytar shu toyda gózellerni nazını. Oynalı bir, oynalı bir, basıń, basıń gazını. Oynalı bir, oynalı bir, basıń, basıń gazını. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq yere tiymesin. Qobızlara aytamız, shoq-shoqınan kúylesin. Qara qız, toqtap al, sózimdi jatap al, súyemen ózińdi, júrekke saqlap al, boldı. Ay, boldı. Qalalıq sımbattım, aynaldım qımbattım, súyemen ózińdi, júrekte ot jaqtıń, janım. Appaq kóylek, appaq, ádemi shapshaq, júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. Kúledi, kúledi, keledi, kúledi. Boyı uzın 1,80 nazlanıp keler kem, qıpsha bel náp-názik, aynaldım gúl kórkem janım. Ay janım, erekshe kúlgeniń, sendey qız kórmedim, nelikten aytshı sen sózime senbediń janım. Appaq kóylek appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90 da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90 da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Appaq kóylek appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90 da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Ay, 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 appaq kóylek appaq, ádemi shapshaq júredi, júredi, nazlanıp kózleri appaq. 90 da 60 keledi, keledi, figura shirkin nishtak. Boyjetken ádemi kúledi, keledi, kúledi. Sen qaydasań, men qayda? Júrmen-aw senlik oyda. Izlep júrmen men seni, kelip ket sol bir jayǵa. Kelip ket sol bir jayǵa. Izlep júrmen men seni, kelip ket sol bir jayǵa. Wa, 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 oynaysań, júrekti jaǵıp, jaǵıp. Júrekti jaǵıp, jaǵıp. Qasıńdı qaǵıp, qaǵıp. Qasıńdı qaǵıp, qaǵıp. Sirá toymaysań, ey, nazlanıp oynaysań. Bunsha mennen qashasań, bunsha mennen qashasań, aramızdı ashasań, aramızdı ashasań. Men paqırdı sen qashan qushaǵıńa basasań, qushaǵıńa basasań. Men paqırdı sen qashan qushaǵıńa basasań. Wa, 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 oynaysań, júrekti jaǵıp, jaǵıp, júrekti jaǵıp, jaǵıp. Qasıńdı qaǵıp, qaǵıp, qasıńdı qaǵıp, qaǵıp. Sirá toymaysań, ey, nazlanıp oynaysań. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezden. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip ketken. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezden. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip. bar, tuwǵanımday bolıp ketken. Bir dosım bar, kóńilimdi kórik etken. Bir dosım bar, ketti, kelmes kemesime. Jas tamadı, jas tamadı qara kózden. Bir dosım. Salamat bolasıń, marhamat, jáne de toyxanamızda qosıqlarımızdı Baxa Jonidiń atınan jalǵastırıp qalamız, qáne. Baxa Jonidiń húrmetlerine yashamız, qáne. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli. Yashamız, qáne, marhamat. Seni jayrana. Baxa Jonidiń húrmetlerine, qáne, marhamat. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, Baxa Jonidiń atınan marhamat. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı Shaxonnıń ájaǵası Qońırat aǵamızdıń húrmetlerine jalǵastıramız, qáne. Shaxonnıń ájaǵası Qońırat aǵamızdıń sorawları boyınsha yashamız, qáne. Awıldı shańǵıtqan balalıq shaǵım, eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵıp. Keshe shın kewilden kúlgen doslarım, búgin jımıyǵanları sırlı basqasha. Keshe shın kewilden kúlgen doslarım, búgin jımıyǵanları sırlı basqasha. Jıǵılǵan jamalar, sınǵan dózeler, nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Jamanlar dástinen názer Marhamat, jáne de qosamızdı Áliymanıń inisi Baqbergenniń atınan deydi qáne. Kegeylishi Baqbergenniń, húrmetlerine qáne. Joniydiń atınan jalǵastıramız qáne, marhamat. Yamaha-w, Yamasa-w, máńgi daw, biz biylegen ánder-aw. Joniydiń húrmetlerine yashańız qáne, marhamat. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Joniydiń sorawları boyınsha qáne. Áliymanıń inisi Kegeylishi Baqbergenniń atınan qáne, marhamat. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Shashıńda bigudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar. Joniydiń húrmetlerine marhamat, yashańız qáne. Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Marhamat, jezdesi Shadlıq Xalmurzanıń húrmetlerine yashańız qáne. Jezdesi Shadlıq Xalmurzanıń húrmetlerine marhamat. Mádiyar aǵamızdıń bárshe joralarınıń atınan marhamat, yashańız qáne. Mádiyar aǵamızdıń joralarınıń húrmetlerine marhamat. Shımbaydan bárshe joralar qutlıqlaydı qáne. Diskoteka, otırısta, toyda da, háweniń úni esitilse jay ǵana. Biylewshide mıń bir alıp aynala, ah penen de oynama. Anaw latin oynap kóńil kúy janın, baǵındırıp qıyalıńa sıyǵanıń. Terbetetin shayqap usı biy bárin, Rimma, Rimma, Rim yarım. Du-du-du-du, kózi-kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol hawanı tıńlap kelip ósken, ósken, shıǵarmay esten. Du-du-du-du, kózi-kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol hawanı tıńlap kelip ósken, ósken, shıǵarmay esten. Yashańız qáne, marhamat. Du-du-du-du, kózi-kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol hawanı tıńlap kelip ósken, ósken, shıǵarmay esten. Du-du-du-du, kózi-kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel bolıp esken. Sol hawanı tıńlap kelip ósken, ósken, shıǵarmay esten. Kúyew balanıń bajası Aybek Malikanıń húrmetlerine marhamat. Kúyew balanıń bajası Aybek Malikanıń húrmetlerine marhamat, yashańız qáne. Shaxnozdıń kollektiviniń atınan marhamat, yashańız qáne. Shaxnozdıń kollektiviniń atınan qáne, marhamat. Yashańız qáne, marhamat. día se pierde, no le rinde cuentas a nadie. Tengo tú y yo algo pendiente, tú me debes algo y lo sabes. Conmigo ella se pierde, no le rinde cuentas a nadie. Edik aǵamızdıń odnoklassnikleriniń atınan marhamat, yoshamız qáne. Edik aǵamızdıń odnoklassnikleriniń húrmetlerine marhamat, yoshamız qáne. Mádiyar aǵamızdıń joralarınıń atınan qáne. Shımbaydan 79lardıń atınan yoshamız qáne. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Mádiyar aǵamızdıń joralarınıń atınan qáne, 79lardıń atınan qáne, marhamat. Shımbaydan kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine marhamat, yoshamız qáne. Gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan. Edik aǵamızdıń odnoklassnikleriniń húrmetlerine marhamat. Bo'lib ketgan. Bir do'stim bor, hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan. Ey, bir do'stim bor, boyliklari to'lib ketgan. Bir do'stim bor, hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Hey, do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey, do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Murındıq atası Perdebay aǵa, Awıljan apalardıń atınan marhamat, yoshamız qáne. Sorawlar boyınsha qáne, murındıq atası Perdebay aǵa, Awıljan apanıń húrmetlerine. Kórdim de birden qadaldım. Urladı este janarıń. Sumdıq qoy mına biyleriń. Janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. 90da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń, shekerge teńey almayman. Murındıq atası Perdebay aǵa, Awıljan apalardıń húrmetlerine marhamat, yoshamız qáne. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Rinattıń qarındası Dinara Albinanıń húrmetlerine ǵáne marhamat. Rinattıń qarındası Dinara Albinanıń sorawları boyınsha marhamat. Jezdesi Timurdıń atınan. Yoshamız ǵáne. Jezdesi Timurdıń húrmetlerine. Keshir, men seni keshire almayman. Мы все оттуда, священная мать. Аджара, гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш тречок. Сюда билет жоқ, келу керек жоқ, торчок. Будет горячо, если есть чё. What you want, what you want, what you want. Одноклассники, поздравляю сегодня с бракосочетанием Ринат и Шахнозы. Не стесняемся, друзья. Давайте танцуем. Но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает мой текст. Пиздец, меня накрыло. Офигенно, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как трепет, без него неудобно. Чуешь запах здесь пошлости среди плоскости комнат. Здесь так пыхают долго, будто у всех глаукома. Чё ты, чё, как? Это здесь мрак, выкини так, выкини брак, выкини в клаб, дикие хотят, дикие любят котят, не любят драк, дикий не враг, типа fuck up. This is what's up, сука, сики мой взгляд. This is what's up, this is what's up, this is what's up, сука, сики мой взгляд. Бәрі подарок. Танцуют жастармен кәрі. Everybody подарок. Танцуют жастармен кәрі. Здесь бәрі подарок. Jezdesi Timurdıń húrmetlerine marhamat. Rinattıń qarındasları Dinara Albinanıń húrmetlerine yoshamız ǵáne. Yeah, yeah, yeah. Jazıǵım joq meniń, sen qızım maǵan ǵashıq, men sóz berem. Двухсотка men ampetem, bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanda. Seniki. Ashıy beredi almaǵan unay. Sondıqtan. Meni mensiz dep sóyle, твою мать. Херо менікі, бұл дәрі-дәрі. Быть написать, не нужны медали, любят нас везде. Маски парим, битли, пәтерде жастармен кәрі. Біз шыққанда, everybody hands up. Түсінбегенсің ба не? Біз шыққанда, everybody stand up. Нал дейді, йо. Тряпки от кутюр, шишки пурпурные образуют толпу не самых культурных. Бабки электронные, мы в поисках купюры. Воу, воу. Самый настоящий уровень, восходящий, запах тащит, дальше он решает всё. Sorawları boyınsha Igor aǵamızdıń sorawları boyınsha yoshamız. Мир, как подбирает рассказ, нас было трое, любое под силу. Rinattıń dayıları Sanjar, Dástan, Berdaq, Anvardıń húrmetlerine marhamat. Rinattıń dayıları Sanjar, Dástan, Berdaq, Anvardıń húrmetlerine yoshamız ǵáne. Чина, не молчина, чина, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина братандарымды. Бәрін білетін ағаларым, аман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай. Қалғаны так Чина братанды. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді. Иісіне сай, оның астына тай керек. Иісіне сай, да астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Иісіне сай, астына тай. Уайымдамай мен. Моя фишка в полуметре. Братан в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Salamat bolǵaysızlar, áziz miymanlar. Oynaǵan ayaq-qollar sharshamasın, ilayım. Oynaǵanlardıń úyinde toy bola bergey. Oynaǵanlar awırmaǵay deymiz, qánekey. Sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdı iyelep otırıp alayıq. Ortamızdı qızdırıp, búgingi toyımızdı jalǵastırayıq. Ortamızǵa búgingi toydıń krasavchigi, kúyew balamız Rinatjandı ortaǵa shaqıramız. Muzıka, maestro. Ortanı ashayıq, jiber. Rinat! Raxmet. Aǵayin-tuwısqanlar, bárimiz óz orınlarımızdı iyelep otırıp alayıq ortamızǵa. Búgingi toydıń krasavchigi, búgingi toyda ózi bir krasavchik bar bolǵanı. Eduard aǵamnıń balası. Búgingi toyda ortaǵa shıǵıp, ortanı qızdıradı. Kúyew balanıń ózi, Rinat, muzıka, kettik al ortaǵa. Shapalaq qayda? Ráke! Rinat, Rinat, Rinat. Rinat, Rinat, Rinat. Stop. Tawıqlarǵa dán salıwǵa kiyatsań ba? Qayaqqa baratsań sen, janım? Júrshi. Ráke, mınaw toyım dep oylamash. Piyańman dep oylash. Bir jorańıń toyında ana oynaysız ǵoy, "Uhu!" dep. Tap solay. 100 gramm urıp jibersin be, ya? Rinattıń klası deydi. Assalawma áleykum, здравствуйте, хорошо, да. Так. Balam, úlken qol jay. Bismilla, qol jay. Áwmiyin de, áwmiyin de. Áwmiyin dep tur. Qolıń jay, qolıń jay. Úlken jigit boǵaysań. Krassavchik boǵaysań. Kelinshegiń sup-sulıw boǵay, ápshewiń náhán boǵay. Áwmiyin de, áwmiyin de. Ket endi, bratishka, bar. Shetke shıǵıń. Al, ortaǵa kúyew bala Rinat, qızdır, jiber muzıkandı. Shapalaq qayda? Сделал новый мув, и я заберу топ. У неё есть парень, но походу он лох. Opa! Shap! Shap! Bos, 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 janım, bos, kel. Raxmet. Mınaw úndemey, seryoznıy bolıp turǵanǵa bir seryoznıy bala shıǵar desem, mınawın quwıp kete beretuǵın bir zat ǵo. Kelinshegińniń atı? Shaxnoza. Kim? Shaxnoza. Kim? Shaxnoza. Álemge jar salshı. Búgin sen Shaxnozdı jaqsı kóretuǵınıńdı dálille. Álemge jar salıp. Shaxnoza! Shaxnoza! Master-klass ótip jibershi, Gáwhar apa. Shaxnoza! Shaxnoza! Ekewińiz hám qayta beresiz ba dedim. Bratan, master-klass. Stop. Shaxnoz ortaǵa keldi. Kelin, muzıka, kelemiz al. Shımbay, поддержка. Shaxnoza. Shap, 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 shapalaq. Shımbayskiy shapalaq. Raxmet. Biraq biziń mına Rinatta júrek bar eken. Anaw-mınaw adam Shımbaydıń qızın almaydı, durıs pa? Júrek bar eken, molodec. Mınanıń ózi korpusı Tiko bolǵan menen motorı KAMAZdıń motorı eken, molodec. Tak, aǵayinler, otıramız, shep qaptal, otıramız, polnıy, tawıq tóbelestirip atqan joqpız ǵo, otıramız, ya? Kim otırsa, úyiniń ishimen bayıp ketkey. Qansha? 100, 200, 300, 400, ne, qayaqqa ol, nege? Maǵan ba, prizǵa ma? Ózińe me? Ortanı ash. Tak, Rinattıń eń pozitivnıy joraları, Rinattıń eń qásiyetsiz joraları. Ortaǵa shıqsa bar ma, ózin uslay almay qaladı. Jaqın jorań kim? Islam, gruppanıń balası. Gruppadan Islam degen jigit bar deydi. Bar ma? Islam gruppa. Opa! Úy! Islam! Islam! Is, is, Islam! Raxmet. Joralarıń ózinen zdorovıy eken, e, moshnıy, molodec. Bilmeymen sen desem. Aw, ásterek kúle ber, ásterek. Rinat, a qudaylar, ya? Qudayım, turmısqa shıǵıp ketkeysiz, uzatılıp ketkeysiz, áwmiyin, shetlew. Mına kimdiki mına, uslap tur mına, bir jerge bayla mınanı. Tak, Islamdı tolatuǵın kelinniń jan podrujkası. Прямо jan podrujka. Ekewińiz birge ósek aytasız. Ekewińiz birge júresiz, ekewińiz birge sırlasasız. Túri onsha emes bolsa da, ózin sulıwman dep oylaytuǵın kelinniń doslarınan kim? Ziyada. Ziyada, jiber. What the fuck? Sáke. What the fuck? Stop. Qayt. Júr. Mına jerde turshı. Ortanı ash. Ana jerde Islam degen bala turıptı. Sen menen oynap jarısaman dep atır. Házir ana modeller shıǵadı ǵo dep. Tap solay. Qızdırıp. Muzıka, Ziyada podruga. Kettik al. Stop, stop, stop. Oynamay-aq qoysa sen, berman kelse. Men aytqanım qılsa sen, mınaǵan qara, nerge turasań, oynamaysań. Ziyada, иди сюда. DJ qosıq qoyadı ǵoy, ya? Model qızlarǵa usap. Kettik. Раз, два, три, четыре, пять. Давай, ortanı ashamız. Muzıkantlar tayın bolsa, kettik. Ziyada. Shap! Ne qıl? Islam, óziń kórsetshi bar. Master-klass qaytıp júriw kerek ekenin bir kórsetshi. Qarap úyren. Islam, как будто sen qız dep oylaysań ózińdi. Ya, ya. Bala dep oylay bershi, yaqshı. Túsindiń ǵoy, ya? Model, Modelyer Islam, muzıka, jiber! Uy! Otıra bereseń ba sen? Ya, qorqıp qalmadıń ba? Jaqınlań ortaǵa. Otıramız ba, otırmaymız ba? Otırıp alayıq ta, aǵayin, analar hám kórsin da, hámme kórsin, otırayıq. Kishkentay balalar, tórden qaraymız. Bar, kettik, tórge. Kishkentay balalar, tórge kettik, tórge, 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 tórge. Ket. Oyınnıń shártin hámme biledi. Jigit penen qız oynap jarısadı. Kim kúshli bolsa, sol qaladı, kim slabıy, oyınnan shıǵadı. Kelin ushın janımızdı berip, mına balanı utıwımız kerek. Kúyew bala ushın jandı beremiz. Demek, birinshi raund biz basladıq. Bas. Tancuem! Shap! Islam против Ziyada, birinshi raund. Opa! Islam! Красавчик! Opa! Boldı. Mına blokirovka túsip qaldı, túsinbey qaldı ema. Qoltıǵıń astına kirip keteyin dep edi ǵo dedi. Ziyada, mına sawǵa sizge, qapa bolmaymız, ásten júre ber. Ziyadanıń ornına Islamnıń tóbesine shıǵıp ketedi. Islam-pislam qızıq emes oǵan. Oynaydı, qızdıradı. Kim? Gúmisay. Qaysı Gúmisay? Aǵayinim. Aǵayinim dep, nervpen. Shapalaq, Gúmisay! Hop! Oybay! Stop. Bismillah, bismillah, bismillah. Auzubillah minash shaytanir rajim. Bismillah. Молодец, kórdiń ba oynaǵanın? Shash deseń shash, kóylekti qatırıpsań biraq. Biziń zalda perde bar mınanday, точно mınanday svetten. Kel, mına jaqqa jaqınla. Atıń kim? Gúmisay. Gúmisay, qayerden keldiń? Shımbaydan. Shımbaydan keldi. Uta alamız ba? Utamız. Sen qayerden keldiń? Nókis ǵoy. Nókis, ayama. Birinshi raund, bas! Oybay, Shımbay! Nókis ne boldı? Nókis, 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 Nókis! Shımbay! Shımbay! Shım, shım, Shımbay! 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 Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent. Kóshedegi jara-bara báriń ájet et. Bizdi jet et, et, как будто. Oho! Oho! Hohoy! Haw, ásterek! Haw, ásten ilajı bolar, mama! Kórdiń be qaytıp oynaǵanın? Balaǵa shapalaq, aǵayinler! Ay, Islam, ketip qaldıń-aw usı jerde. Qızǵa shapalaq! Shıs. Oho! Shımbay aytıp atpan ǵoy, Shımbayda napor kúshli. Shımbaydıń adamları basqa jaqtıń adamlarına usamaydı, olar bar ma? Túsindiń ǵoy, короче. Kim? Kamal, Kamal. Kamal, Kamal? Bir Kamal ma, eki Kamal ma? Aqıl, aqıl, klasstaǵı aqıl. Klasstaǵı aqıl, muzıka, aqıl klass. Aqıl klass. Júre ǵoyshı, tez-tez kele ǵoysa, tez-tez. Sen qashan keleseń, kel. Waqıt joq ózi. Atıń? Aqılbek. Молодец, ne ót. Dawısı ózine usaydı eken, ya, Aqılbek. Qayerden, Aqılbek? Nókisten. Молодец. Nókistiń qayeri? 26-mikrorayon. Oybay. Qoysa, shańlamasa. Siz qayerden keldińiz? Shımbay. Shımbaydıń qayeri? Qasım Áwezov. Qasım Áwezov. Tórt jol degen jerler emes, ya, ol basqa, ya. Uta alamız ba? Конечно. Abayla. Jiber! Opa! 26-mikrorayon bas! Shımbay! Hop! Zamanımda azat qush. Shapalaq, поддержка qayda? Ho! Zamanımda azat qush. Dáwrege tús, dáwrege tús. Sındır! Ha, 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 ha! Ho, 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 tóbeles boladı házir, tóbeles boladı házir. Úyge qayta almay qalamız házir, toqta. Mama deydi. Sen ayaǵıńa kiyip ala qoymaysań ba? Ayazlap qalıp, sipazalin alıp atpayıqshı janbastan. Stop. Bala ma, qız ba? Qız. Siz bala tárep, qız tárep? Qız. Qız tárep, ya? Qız tárep bolǵannan qız deydi. Apam aytsın. Apa, bala ma, qız ba? Ya. Bala. Bala. Jenskiy psixologiya ol. Balaǵa shapalaq urıp jibereyik, qáne, anıqlayıq. Qızǵa shapalaq. Jáne bir qosıq. Abıroy tókpe, bol. Muzıka, jáne bir qosıq. Opay! Jabıspay oyna, jabıspay oyna. Stop. Brat, júre bershi, ásten bar. Ózińdi hám qıynama, meni hám qıynama, ketshi bar. Shımbaydıń qızı Nókisti kep órtedi. Shımbaydıń bir qızı Nókistiń balaların qıysaytıp jiberdi. Al, tura bereyik, al. Aytsa? Oy, Salamat. Qaysı Salamat? Toqta, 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 joralar, stop. Aǵayin-tuwısqanlarıń bar ǵo seniń. Seniń kisheleriń bar, seniń sestryonkalarıń bar, seniń ájapalarıń bar. Demek, kim? Sestralardan bola. Jibe, haw, bola beredi, apalar hám boladı, qońsı atlar hám boladı, kete beredi. Kim? Saltan. Saltan, jiber Saltan. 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 Saltan bolmay qaldı. Stop. Usı jerde oyın túwsildi. Shımbaydıń qızı birinshi orındı alıp ketti. Sawǵanıń barlıǵın ber. Kim? Ayko, ashpam, Ayko. Ayko? Mına прям janlı basladı ǵoy. Ayko. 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 Aysara, Ayko shıǵa ǵoy, muzıka, Ayko. Ayko, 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 Ayko. Mınaw Ayko emes, mınaw Ayko. Ayko, assalawma áleykum, Ayko. Qalaysız? Oh, qollarım qap-qattı. Ayko, qayerden keldińiz? Nókisten. Nókisten. Shımbaydıń qızı kúyew balań abıroyın tógip jiberdi, короче. Utılamız ba? Utamız. Oy. Denesine qarama, qorqpa, qorqpa, denesine qarama. Ortanı ash, bir lázgi boladı, ortanı ash. Bir lázgi. Kim kúshli, sol qalsın. Ayko против. Atı kim edi? Gúmisay, jiber! Al, ket! Gúmisay Shımbay! Hop! Barma! Ayko! Opa! Sınır! Ya, hey, ya, hey, hey! Kórmey aşıǵın yúzin. Shapalaq! Aşıǵı qalsa bolmas. Hop! Yúrek baǵrı kúymese. Sındır! Biyhuda yansa bolmas. Samanda bir o't shıraǵa yanmasın salsa bolmas. Ishqiń túshti yúrekke chiqarıp barsa bolmas. Hop! Dáryaǵa tamǵan yashını qaytarıp alsa bolmas. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Mınalar qaptalda "Á-á-á" dep, newe apa? Ya óziń shıqpaysań, ya oynaǵalı. Qaptalda turıp al, "Á-á" dep. Kim o? Oybay. Burındıq ata, qatınlardıń jumısına aralaspa, ket arman. Konkretno bar ǵo, mına jerde bar ǵo. Qız Aykoǵa shapalaq. Shımbay, tayarlan, Shımbay. Gúmisayǵa shapalaq! Jáne bir qosıq. Jáne bir qosıq. Kettik, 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 kettik. Hop, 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 hop. Gúmisay oyna, oyna, Gúmisay, Gúmisay oyna, oyna, Gúmisay. Oy! Ayko, ne boldı? Aspandagi ayım degen ediń, gózzallikka boyım degen ediń. Stop. Stop. Jezdem shaqırıp atır. Jezdem shaqırıp atır. Mınanı usta, júr, árman. Oybay. Ayko, qartayıpsań-ay. Mama. Stop. Bermeń, bermeń, qáne, qáne. Qáne, bir óziń bir shıǵıp kór, qáne, berge. Berge, berge, tay, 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 tay. Sensiz hech yasholmasman. Duk-duk urar yuragim sen. Apa. Yaq, apa, bas. Apa, shıq, qorqpa, apa, apa, qorqpa. Ekewińiz Masha menen. Qudaǵay menen oynayshı, mına Dilbar menen oynayshı, qudasha menen. Qaysı Dilbar qudasha? Shıq. Dilbar apa, qudasha qız, júr. O, al, ekige eki jarısamız, bizlerge parqı joq, al kel. Onda siz oń qaptal, siz shep qaptal. Siz mına jaqqa kelesiz. Sen, Almaz, saǵan ózim соперник tawıp beremen, sen mına jaqqa shıq. Kempirler menen kempirler, qızlar menen qızlar. Kim bar? Chyornıy pantera. Kelemiz. Командовый. Hámme óziniń tuwrı. Mına, suw iship alsınshı. Suw quyıp jibershi mınaǵan. Fanta ma? Нормально ma? Awqat jep alasań ba? Shayım, shayım. O, al, gáwhar shıqtı, al. Sen áste júre ber. Sabaǵıń tayarlap qayt bar. E, onda sen ket. Shaqırdı, Gúmisay. Shaqırlań. Muzıka, арабская музыка. Ekige eki. Apa menen apa oynaydı, qız benen qız oynaydı. Kim jaqsı oynaydı, sol eki adamdı alıp qalaman, eki adam ushıp ketedi. Demek, Walhadina al-haq, Arabiya, ketti. Hoppa! Shapalaq! Úy, kim? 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 Kim, kim? Chiki, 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 baba. Chiki, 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 baba. Chiki, chiki, baba, baba. Stop, stop. Sizler dalaǵa barıp tóbelesip qaytıńızshı, bar, ekewińiz bar. Ekewi bir-birin dúgip júr ǵo mına jaqta. Sizler ne? Sizler ásten dem ala berińizler, yaqshı ma? Shay-pay iship, ne qıla beriń bárin. Gúmisay, mına kip-kittay bolıp bále eken ǵo, mına kórdiń be qaytıp oynaǵanın? Tanısıp alayıq, atıń? Elmira. Elmira, neshinshi jıl? 2009. 2009. Gúmisay, neshinshi jıl? 2002. 2002. Ógizdey bolıp oynay ber, kip-kittay balalar menen. 2002, 2009. Besh tur. Mınaw kittay bolsa da jaman eken. Biziń 2009-dı, túsh. Atıń? Elmira. Elmiranı kittay dep prikollamay-aq qoyıń. Elmiranı kittay demeń. Зато kishkentay chaynek tez qaynaydı bizlerde. Jelpiy bermese ananı, нормально tur ǵo. Ortanı ash. Eń sońǵı bir muzıka. Kim kúshli soǵasın. Нормально ma? Mınaw jaslawda, mınaw молодойda, mınaw 2009 против Shımbay. Shımbay. Sen shımbayskiysań. Jiber! Opa! Jiber! Oy, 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 oy! Opa! Jiber! Shapalaq! Opa! Ásten! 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 Oybay, stop! Ay, tiydi ǵo, arman ketip barıp, mama. O, mınaw. Stop, sen qarama, sen qatınıń bar, qarama sen, qarama. Sen qatınıń bar. Kim? Qara kóylek, jasıl kóylek. Qara kóylek. Qara kóylek, jasıl kóylek. Jasıl kóylek. Qara kóylekke shapalaq. Gúmisay-aw, Gúmisay-aw. Gúmisayǵa shapalaq. Qalay qılamız? Gúmisaydan ótetini bar ma, joq pa sizler bette? Gúmisaydan hám jaqsı oynaytın qız bar ma, joq pa? Bar. Bar ma? Biziń Gúmisay bar ma? Mına qız молодец, biraq. Tórtewin uttı. Bir shapalaq от души urıw kerek. Hámme. Молодец. Gúmisay. Mınaw sizge waqtınsha. Men sizdi finalǵa shaqıraman. Men sizdi finalda kútemen. Aman bol. Awa, bes turıp ketti. Raxmet. Júrisem de, náhán kórdiń be? Kókantay, sasantay. Elmira, ma, bes tur. По полям, по полям, синий трактор едет к нам, по полям. Tús. Óziń qıyna. Kim? Kollektivten Diliya. Kollektivten Diliya. Siz qayerde isleysiz? Detsadta. Detsadta? Detsadskiy Diliya. Jibershi, Diliya, detsad. Alo? Tanısıp alayıqshı birinshi. Сразу. Atıń? Diliya. Qayerden keldiń? Samanbay. Samanbay. Sen qayer? 60 jıllıq. Nókis rayon против Samanbay. Yubkanı kótere berme, нормально turdı, kóterme. Sen detsadta óziń hám bir zat je, yaqshı ma, endigi ret? Óziń hám bir zat jep júr, mınaǵan qara. Qanday qosıq qoysam, Elmiranı uta alasız? Зарубежный. Зарубежный. Bas, зарубежный bolsa qáne. Kettik al. Shapalaq, Elmira, молодцы! Elmira, молодцы! Shaqqan, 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 shaqqan. Hoppa, assa! Ey, bárekella! Поддержка, детсад. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn it up. You gotta turn it up. You gotta turn it up. Поддержка! In the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. Ay, uyat, ay. Salmay, mına jaqqa ót. Mınalar detsadta isleydi. Bizler bularǵa balalarımızdı isenip berip júrmiz ǵoy, Tandırıshqa. Mınadan jiberip tur ǵoy mınalar, apa. Mama, bılay qılayıq, detsad, ásten júre ber. Detsad, kórinshi, yaqshı ma, sen bir zat jep júrshi, ózińe qarap júrshi sen. Al, Elmira degen qarındasıma birinshi orındı beremen, aǵayin, hesh kim ókpelemesin. Hesh kim ókpelemesin. 2009-dıń qızı birinshi orın, shapalaq! Raxmet. Rinat, kúyew bala tárepten eń shoq qız, 2009-daǵı qarındasıń Elmiraǵa bereyin. Al qız tárepten kimge beretinimizdi ózińiz bilip tursız, ya? Shaxnoza tárepten eń shoq qız nominaciyası boyınsha ortada. Kórdiń be? Uyat-puyat degen joq ǵoy bul. Kórdiń be? Alayra, kórdiń be? Janım, qudaǵa usamaydı, quday janı tirińnen. Eń shoq qız Gúmisay degen qızǵa bir shapalaq, mine. Shapalaq. Stop. Podarkıńdı ber. Podarkıńdı berip turıń. Ortanı ashamız. Ortanı ashamız. Ortanı ash. Podarkını beremiz, ortanı ashıp alamız, bratan. Ortanı ashamız. Final. Usı ekewi bir búgin master-klass ótsin. Gúmisay, siz ortaǵa, Elmira, sen shepke. Gúmi? Ya? Salawma áleykum, kúyip jiberemen ba? От души sóylesip tursız ǵoy ekewińiz. Brat, salawma áleykum, qalaysız? Eń sońǵı shárt, siz ońǵa. Birewińiz qız balanıń obrazı, al birewińiz erkek balanıń obrazın alıwıńız kerek. Davay, siz erkek balanıń obrazın alasız, al siz qız, sen qız ba? Yaqshı, haw. Qız, men qız dep oynashaman, e. Tak, murt soǵıp jibereyikshi, kimniń qasında qálem bar? Davayte, Gúmisaydı erkek balaǵa usatıp bir murt soǵıp jibereyikshi. Qálem bar ma, muzıka maestro? Gúmisaydı erkek bala. Siz oramal tawıp qaytamız, oramal. Tez-tez, oramal. Shapka, shapka. Shapkań berip tur, shapka. Jiber. Laqtır, shapkanı laqtır. Mınaw erteń kempir bolsa, gittay kempir boladı, jáne. Ortanı ash. Tak, qız bala, siz tórde, mujik, qapı betten kesh bar. Indiyskiy kino. Sen Gúmisay Malxotra, sen Elmira Chopra. Mına jaqtan shıǵasań. Indiyskiy kino, jigit penen qızdıń muhabbatı. Demek, tayın bolsaq, sál artlaw. Elmira, sen anayaqlawdan kel, sál armanlawdan, ortanı ash. Al, muzıka tayın bolsa, 2023-jıl, Rinat penen Shaxnozanıń jaslar toyı. 21-ásir Fox inam etedi. Rollerde Elmira Malxotra, Gúmisay Chopra. Oy, mınaw tochnıy Polat degen balalarǵa usaysań ǵoy sen, a? Motor ashatuǵın Polat degen balalarǵa, ne? Jiber muzıkańdı. Stop. Kinonıń basınan baslaymız. 21-ásir Fox inam etedi. Rinat penen Shaxonnıń toyı. Ortada indiyskiy kino. Basla. Shaba! Oybay! Stop. Shoshańlamay tursa, aytıp alsın birinshi. Ózi jalınıp keledi saǵan, ho-ho-ho deydi. Odan keyin dık-dık-dık-dık dep oynaysań, yaqshı ma? Ayt. Ehe-he, qayttan basınan. Jiber. Molodec! Shapalaq! Ho-ho-ho! Xalıq ayt, xalıq. Ha-ha-ha. Shapalaq! Elmira ketti. Opa! Oy, berekella! Поддержка! Hop! Stop! Stop! Sol waqıtta qız jigittiń qolın ustadı. Qız jigittiń qolın ustadı. Sen obrazdan shıǵıp ketpe, qız jigit. Janım! Janım. Ana, aslam, e. Janım. Janım. Elmira. Elmira. Ikontay. Ikontay. Haw. Haw. Maǵan turmısqa shıǵasań ba? Maǵan turmısqa shıǵasań ba? Yaq, meni ákem basqasına unastırıp qoyıptı. Yaq, meniń ákem basqasına almastırıp qoyıptı. Way-way! Ya, aw, sen qızsań, mınaw qulaydı. Sol waqıtta seniń júregiń приступ berip, ah, qulaysań. Qaytan, meni ákem basqasına unastırıp qoy, kettik. Meniń ákem basqasına almastırıp qoydı. Ah! Jıǵıl! Oynap aytaman, jıǵılma! Way-way! Shapalaq urayıqshı mına ekewine, молодец! Поддержка! Hámme birge! आ गया, आ गया, हलवा वाला आ गया, आ गया, आ गया, हलवा वाला। Gúmisay, boldı ǵo, kino tewsildi, Gúmiseke. Kino tewsildi. Búgin sizlerge ózleriniń talantın kórsetken Shımbaydıń Gúmisay degen qızı menen mına 60 jıllıqtıń Elmira degen qızına bir shapalaq, xoshamet uratın shıǵarsız. Поклон. Shapalaq! Alla razı bolsın. Sawǵaların berdim ba? Qalay, мощный ma? Мощный. Oysa, мощный deme, мощный emes. Kelinge óz orınlarımızdı iyelep turıp alsaq boladı. Al, kelin kúyewlerimizge ruxsat beremiz. Oyınǵa qatnasqan qarındaslarımızǵa úlken raxmet. Biz toyımızdı jalǵastırayıq. Ortaǵa shıǵıp oynayıq. Toylar múbárek bolsın, toy toyday bolsın. Bas, kettik.